Chers spectateurs de la tragédie humaine, l'orgueil, ce poison sucré qui coule dans les veines des puissants. Ils avancent, le front haut, comme des rois sur des trônes de verre, ignorant que chaque pas les rapproche d'une chute inévitable. Regardez dans le miroir brisé, là où le reflet se déforme, où la fierté se transforme dans une grotesque caricature d'eux-mêmes. C'est là que l'on voit la vérité, une vérité que beaucoup préfèrent fuir. Les figures historiques que nous idolâtrons, ces géants qui ont façonné le monde, ont tous connu cette même folie. Ils se sont laissés emporter par le vent de leur propre arrogance. Ils ont cru que le pouvoir était éternel. Ils ont cru que la gloire était un droit, et non un privilège. Mais, à chaque sommet, la vue est parfois si belle qu'on oublie la pente glissante. Ils ont perdu le joyau qu'ils détenaient autrefois, ce joyau précieux qu'était leur humanité. Regardez Alexandre, ce conquérant dont le nom résonne à travers les âges. Un homme si sûr de lui qu'il a défié les dieux. Mais qu'a-t-il gagné, à part une légende teintée de sang? Il a perdu son empire, sa santé, et finalement, sa vie, engloutie par l'orgueil d'une ambition démesurée. L'histoire est remplie de ces tragédies, de ces âmes qui se sont brûlées dans l'ardeur de leur propre flamme. L'arrogance, elle ne laisse que descendre. Elle consume tout sur son passage, laissant derrière elle un paysage de désolation. Les échos de leur rire se transforment en cris de désespoir. Ils se sont accrochés à leur pouvoir comme des enfants à un jouet, ne réalisant pas qu'un jour, ce jouet s'effondrera, et ils tomberont avec lui. La solitude les attend, tapis dans l'ombre, prête à les engloutir. Et que dire de ceux qui, comme des marionnettes, dansent au fils de leur propre orgueil? Ils s'enorgueillissent de leur victoire, mais chaque victoire a un prix. Chaque sourire, un coup. Ils se retrouvent seuls, entourés de fantômes de leur propre création. Le vide dans leur cœur résonne comme un tambour, un rappel cruel que le pouvoir n'est qu'un mirage, une illusion qui s'effondre à la moindre brise. Regardez autour de vous, et vous verrez ces âmes perdues. Certains s'accrochent à leur fierté comme un naufragé à une planche de bois, pensant que cela les sauvera. Mais la vérité est que l'orgueil est un bateau qui coule. Il ne laisse derrière lui que des souvenirs amers et des regrets. Il est facile de rire de la chute des autres, de pointer du doigt et de s'en moquer. Mais que se passe-t-il quand le miroir vous renvoie votre propre reflet? Que faites-vous quand vous réalisez que vous êtes devenu ce que voit ici le plus? La solitude est une compagne fidèle, et elle ne pardonne pas. Elle vous tient compagnie dans les ténèbres, là où le temps ne guérit pas, mais où il révèle. Alors, mesdames et messieurs, ne laissez pas l'orgueil obscurcir votre vision. Ne perdez pas de vue ce qui compte vraiment. Car un jour, vous pourriez vous réveiller, seul au sommet d'une montagne de vanité, et réaliser que le joyau que vous avez perdu, c'est vous-même. L'orgueil est un maître cruel, et il ne laisse que des ruines à ceux qui choisissent de le servir. La solitude, mesdames et messieurs, est un abîme dans lequel tombent les âmes trop fières. C'est une pièce vide, un écho des rires disparus, un espace où les ombres dansent sans musique. Le Joker, ce clown tragique, se tient là, dans cet océan de solitude, regardant les vagues noires de ses échecs engloutir tout ce qu'il avait construit. Chaque victoire, chaque ruse, chaque coup d'éclat, tout cela n'était qu'un stratagème pour masquer un vide béant. La solitude est le prix à payer pour l'orgueil, et ce prix, croyez-moi, est exorbitant. Il est fascinant de voir comment le respect et la peur s'entrelacent, comme deux serpents venimeux dans un même nid. Les puissants, perçus comme des dieux par ceux qui se prosternent devant eux, finissent souvent par se retrouver seuls dans leur palais de marbre. Ils inspirent le respect, certes, mais aussi une peur sourde, une distance glaciale. Chaque regard se détourne, chaque sourire devient une grimace de méfiance. Le Joker sait cela. Il sait que la peur est une barrière, une muraille qui isole. Dans la grandeur, il y a souvent une solitude écrasante. Et qu'en est-il de cette solitude choisie? Elle est douce, presque réconfortante, un refuge pour l'esprit tourmenté. Mais la solitude imposée, celle qui s'infiltre dans les interstices de l'âme, c'est une toute autre histoire. C'est la solitude des perdants, des déchus, des oubliés. Elle s'accroche à vous comme une ombre, vous rappelant chaque instant que vous êtes seul dans votre souffrance. Le Joker, le maître des rires, se retrouve piégé dans un labyrinthe de pensées sombres. Chaque coin étant un souvenir douloureux, chaque couloir une réflexion sur ses choix. Il se demande, est-ce que la solitude est un choix ou une punition? Les autres, ceux qu'il a laissés derrière lui, se moquent, ricanent de sa chute. Pourtant, qui pourrait comprendre la profondeur de son isolement? Qui pourrait saisir la douleur qui se cache derrière le masque du clown? La solitude n'est pas une marque de faiblesse, mais un cri silencieux, un appel désespéré à ceux qui croient que le pouvoir et la grandeur sont synonymes de bonheur. Alors, mes amis, que dire de cette danse macabre entre respect et rejet? Il y a ceux qui admirent les puissants, mais qui, dans le même souffle, les craignent. Ils se tiennent à distance,
comme des spectateurs d'un spectacle tragique, se délectant de la chute des géants. Mais, dans cette admiration teintée de crainte, il y a une vérité pernicieuse. La solitude des puissants est souvent un fardeau qui porte seul. Le Joker, en se délectant de son image, découvre la profondeur de son isolement. Il se tient là, au sommet de son propre théâtre d'illusions, un roi sur un trône de solitude. Et dans ce silence pesant, où les murmures de l'échec résonnent comme des tambours de bataille, il réalise que la solitude peut être à la fois une amie et une ennemie. Elle peut offrir un espace pour réfléchir, pour grandir, mais elle peut aussi devenir une prison, un lieu où l'esprit s'égare dans les ténèbres. La solitude du Joker est une toile peinte de nuances sombres, une œuvre d'art tragique qui rappelle que le pouvoir n'apporte pas le bonheur, mais peut tisser un cocon de solitude. Alors, lorsque vous regardez autour de vous, posez-vous cette question. Quelle est la nature de votre propre solitude? Est-elle choisie ou imposée? Et surtout, à quel prix seriez-vous prêt à la payer? Car, au final, la solitude n'est rien d'autre qu'un reflet de nos choix, un miroir qui renvoie l'image de nos ambitions démesurées. Et ce miroir, mesdames et messieurs, peut être brisé. Ah, le pouvoir, ce serpent venimeux qui danse au rythme de l'orgueil. Il se faufile dans les esprits, séduisant les âmes avec des promesses d'immortalité. Mais, mesdames et messieurs, n'oubliez jamais que derrière cette façade brillante se cache la chute inévitable. C'est un cycle, un éternel recommencement, une spirale infernale qui aspire les puissants dans une danse macabre où ils deviennent leur propre bourreau. Ceux qui croient tenir le monde entre leurs mains finissent souvent par réaliser que c'est le monde qui les tient, les écrasant sous le poids de leur arrogance. Regardez l'histoire, ce grand livre des vies évanouies, et vous y trouverez des héros déchus, des empereurs aux couronnes ternis par leur propre orgueil. Chaque nom gravé dans le marbre de la mémoire collective est un rappel, un avertissement de ce qui arrive aux têtes couronnées qui oublient la fragilité de leur trône. Il s'élevait au sommet, lui et elle, bercés par les acclamations, mais une simple erreur, un moment d'aveuglement, et voilà qu'ils chutent, précipités dans l'abîme. Leur pouvoir, jadis inébranlable, devient poussière, balayé par le souffle du mépris. Et que dire de la manière dont l'orgueil tisse une toile autour de ceux qui l'embrassent? C'est un filet invisible, une entrave qui les empêche de voir les dangers qui les guettent. Les puissants s'isolent, persuadés que leur grandeur les rend invincibles. Mais la vérité est là, tapis dans l'ombre, attendant le moment propice pour frapper. L'orgueil est un aveuglement, et chaque pas en avant se transforme en un pas vers le précipice. L'histoire regorge de ces figures. Ces titans dont le souffle chaud de la gloire s'est finalement éteint, engloutis par leur propre arrogance. Regardez autour de vous. Les citadelles de pouvoir, ces forteresses imposantes, ne sont que des châteaux de sable, érigés sur des fondations fragiles. Chaque décision prise dans l'ivresse du pouvoir peut s'avérer être la dernière. Les rois et les reines de ce monde, avec leurs sourires éclatants et leurs mots doucereux, oublient souvent que la couronne peut devenir une lourde chaîne. Ils se lèvent chaque matin en pensant que le monde leur appartient, mais au crépuscule, ils se retrouvent souvent seuls, dépossédés de tout, leurs rêves réduits en cendres. Car le cycle du pouvoir n'est pas une danse joyeuse, mais une tragédie. Il commence avec l'ascension, se poursuit avec la gloire, puis descend dans l'obscurité, emportant avec lui tout ce qui a été construit. Les illusions sont dévastatrices, mesdames et messieurs. L'orgueil, ce poison subtil, peut transformer le plus noble des dirigeants en tyran, et le tyran en poussière. Chaque voix qui s'élève pour flatter, chaque regard admiratif, est une lame à double tranchant, prête à trancher les liens de la loyauté au moindre faux pas. Et que dire des ombres qui suivent ces âmes perdues? Elles sont nombreuses, ces voix qui murmurent, qui ricanent, qui rappellent à chacun que le pouvoir est éphémère. Elles attendent leur heure, prêtes à savourer la déchéance de ceux qui ont cru être au-dessus des lois. La solitude s'installe alors, non pas comme une compagne, mais comme une punition, un rappel amer de ce qui a été perdu à cause de l'orgueil. Alors, mesdames et messieurs, prenez garde. Le pouvoir, comme une flamme, peut aussi bien vous réchauffer que vous consumer. Écoutez les murmures du passé, ces échos des âmes qui ont dansé avec le diable et ont payé le prix fort. La grandeur n'est pas un gage de bonheur, c'est un fardeau. Et lorsque le temps, ce juge implacable, viendra frapper à votre porte, que découvrirez-vous? Un empire effondré, des rêves en ruine ou la sagesse d'avoir appris à chérir ce qui, en réalité, est le seul véritable joyau, l'humilité. Ah, les vérités simples de cette vie, ces joyaux cachés que l'on néglige dans notre quête insatiable de grandeur. Elles brillent faiblement, comme des étoiles dans un ciel obscurci par les nuages de l'orgueil. On les ignore, on les piétine, persuadés que la complexité est la clé du succès. Mais regardez autour de vous, tout n'est que mirage et illusion. La simplicité, elle, est la lumière qui perce les ténèbres, révélant ce que nous avons souvent perdu de vue. Dans ce monde où le pouvoir se drape de faste et d'éclat, la modestie est perçue comme une faiblesse. Quelle ironie, n'est-ce pas?
car c'est précisément cette modestie qui constitue la véritable force. Elle est le socle sur lequel repose la sagesse et la dignité. Quand l'orgueil s'installe, il obstrue notre vision, nous empêche de voir les vérités fondamentales. Nous nous croyons invincibles, alors que nous ne sommes que des marionnettes, tirées par les fils invisibles de notre propre arrogance. Regardez les titans de ce monde, ceux qui ont foulé la terre avec assurance, persuadés que leur réussite était leur plus grande richesse. Ils ont oublié que la véritable richesse réside dans la compréhension des autres, dans l'écoute et le respect. Leur arrogance les a rendus sourds aux vérités simples, la gentillesse, la compassion, la vulnérabilité. L'orgueil les a poussés à croire que la force réside dans le pouvoir. Mais la vraie force, mesdames et messieurs, réside dans la capacité à reconnaître ses limites et à embrasser ses erreurs. Les vérités que l'on méprise sont souvent les plus précieuses. Elles se cachent derrière les façades de la réussite, attendant d'être redécouvertes par ceux qui osent regarder au-delà des miroirs brisés de leur propre image. Le respect, cette monnaie rare, est un joyau que l'on ne peut acheter. Il se mérite, se cultive dans l'humilité et la compréhension. Quand on l'ignore, on se retrouve seul, emprisonné dans une tour d'ivoire que l'on a bâtie soi-même. La vie, avec ses rebondissements, nous enseigne des leçons que nous avons parfois du mal à accepter. Chaque échec, chaque chute, est une chance de revenir à l'essentiel. Oui, la douleur des choix mal avisés est amère, mais elle a le pouvoir de nous révéler ce que nous avons négligé. Le temps, ce juge intransigeant, finit toujours par mettre en lumière les vérités que nous avons choisi d'ignorer. Il ne pardonne pas, il ne juge pas, il révèle. Quand on choisit l'orgueil, on se condamne à vivre dans l'illusion. On s'érige en roi sur un trône de mensonges, persuadé que l'on peut échapper à la réalité. Mais un jour, cette illusion se dissipe, et la solitude de l'anti-héros se transforme en un cri de désespoir. Ce cri résonne dans le vide, un écho de regret, un murmure de vérité non dite. Alors, n'oublions jamais que les vérités simples, bien que souvent négligées, sont les fondations sur lesquelles repose notre existence. Elles sont les joyaux cachés qui, lorsque découverts, illuminent notre chemin dans les ténèbres. Elles nous rappellent l'importance de la sagesse et de la modestie dans nos décisions. Car dans ce monde chaotique, ce sont ces vérités qui, finalement, nous sauveront de notre propre déchéance. Réfléchissons, mesdames et messieurs, à ce que cela signifie vraiment. Ne laissons pas l'orgueil obscurcir notre vision, ne laissons pas notre soif de pouvoir nous égarer. Car au bout du chemin, ce que nous avons réellement à préserver, ce ne sont pas les illusions de grandeur, mais les joyaux d'humanité qui se cachent en chacun de nous. Ah, la douleur des choix mal avisés. Elle s'infiltre dans les veines comme un poison, lentement, inexorablement. Chaque décision prise dans l'ombre de l'orgueil nous laisse une cicatrice, un souvenir amer d'une fierté mal placée. Ces choix, façonnés par l'illusion de la grandeur, deviennent des chaînes invisibles qui nous entravent, nous empêchant de respirer, de voir la lumière. Ils sont les fantômes de nos ambitions déchues, errant dans le labyrinthe de notre esprit. Regardez autour de vous. Combien d'âmes se perdent dans cet abyssal océan de regrets. Des hommes et des femmes, autrefois pleins de promesses, désormais abandonnés à la solitude de leurs erreurs. Ils ont choisi le pouvoir, la reconnaissance, mais à quel prix? La solitude les hante, un compagnon silencieux qui ne laisse jamais de répit. Ils ont sacrifié leur humanité sur l'autel de l'orgueil, croyant que la réussite seule valait la peine d'être vécue. Mais la vie, mesdames et messieurs, ne se réduit pas à des trophées. Elle est un fil fragile, tissé d'interactions, de respect et de compréhension. Les voix de ceux qui ont subi les conséquences de ces choix résonnent tels des échos dans un canyon désert. Ils racontent des histoires de rêves brisés, de familles déchirées. Des figures emblématiques, des géants de leur temps, se retrouvent piégés dans leurs propres illusions. Leur orgueil, tel un serpent venimeux, a mordu la main qui les a nourris, les laissant à l'agonie dans un monde qui les a oubliés. La grandeur n'est pas synonyme de respect, et la puissance peut rapidement se transformer en poussière. Et que dire de ce regret, cet ami implacable qui se glisse dans nos pensées, nous rappelant incessamment nos fautes. Il est le miroir brisé de nos actions, reflétant une image déformée de qui nous sommes devenus. Ce regret est une douleur vive, une brûlure sur la peau de notre conscience. Il nous pousse à chercher la rédemption, à désirer réparer ce qui a été brisé. Mais la route vers cette rédemption est truffée d'obstacles, un chemin sinueux pavé de souvenirs douloureux. Pourtant, il existe une beauté dans cette douleur. Elle nous enseigne, elle nous façonne. Elle nous rappelle que chaque choix, même le plus insignifiant, a des répercussions. Quand l'orgueil prend le pas sur notre jugement, nous perdons de vue l'essentiel. Nous devenons aveugles à la réalité qui nous entoure, prisonniers de notre propre vanité. Mais il n'est jamais trop tard pour ouvrir les yeux. Le temps, ce juge implacable, a le pouvoir de guérir ou d'aggraver nos blessures. Il nous offre une chance de réfléchir,
de comprendre les conséquences de nos actes. Les vérités que nous avons ignorées, ces joyaux cachés dans le dédale de nos erreurs, attendent d'être redécouvertes. La modestie, la sagesse, l'empathie, ce sont là des trésors que l'on trouve souvent au fond de notre propre souffrance. L'orgueil peut nous mener à la ruine, mais c'est dans l'humilité que réside la possibilité de renaissance. Nous devons apprendre à écouter, à comprendre, à nous reconnecter avec notre humanité. Alors, mesdames et messieurs, face à cette douleur, à ce regret, que choisirons-nous? Continuer à danser dans l'obscurité ou chercher la lumière au milieu des ombres? Nos choix, bien que marqués par l'orgueil, n'ont-ils pas définir notre existence? Le véritable pouvoir réside dans notre capacité à apprendre de nos erreurs, à embrasser notre vulnérabilité. C'est là que se trouve la force, dans la douleur des choix mal avisés, et dans la quête incessante de la rédemption. Le temps, ce grand orchestrateur des destins, avance avec une lenteur cruelle, mais il ne perd jamais de vue son rôle de juge implacable. Il observe, il examine, et puis il révèle. Comme un voleur dans la nuit, il dérobe nos illusions, laissant derrière lui les vérités nues, exposées à la lumière crue d'une réalité souvent amère. Les hommes, dans leur arrogance, croient pouvoir défier le temps, mais ils ne sont que des marionnettes dans sa danse inexorable. Chaque seconde qui passe, chaque moment de gloire, se mue lentement en poussière, et les souvenirs, tels des fantômes, hantent ceux qui ont oublié la sagesse des âges. Regardez autour de vous. Les bâtisseurs de leurs propres empires, ces titans de l'orgueil, se retrouvent souvent en déséquilibre sur le fil fragile du pouvoir. Ils s'accrochent à leur trône, persuadés que leur règne est éternel. Mais le temps, ce prédateur silencieux, attend patiemment que la vanité fasse son œuvre. Et quand le mur de l'arrogance s'effondre, lorsque l'orgueil se transforme en chute, ils réalisent, trop tard, que ce qui semblait solide n'était qu'un mirage, une illusion tissée de vanité. Combien de légendes ont connu la gloire avant de s'éteindre dans l'oubli? Leurs noms, autrefois chantés par des foules en liesse, sont désormais murmurés dans les couloirs de l'histoire, réduits à des leçons de ce qu'il ne faut pas devenir. Les figures qui ont défié le temps, pensant qu'elles étaient des exceptions à la règle, se sont transformées en avertissements pour ceux qui viendront après. Leurs histoires résonnent comme des cloches funéraires, un écho des conséquences de l'orgueil. Le temps, mesdames et messieurs, est aussi un guérisseur. Il a la capacité de transformer la douleur en sagesse, les larmes en leçons. Il offre une seconde chance, un moment de réflexion où l'on peut se tourner vers ses erreurs. Mais attention, car ce cadeau n'est pas donné à tous. Ceux qui persistent à ignorer les vérités, qui refusent de plier devant l'ombre de leur orgueil, se retrouvent piégés dans un cycle infernal. Ils errent dans un labyrinthe de regrets, cherchant des réponses que seul le temps peut fournir, mais auxquelles ils n'accéderont jamais. Il y a une beauté à trouver dans cette souffrance, dans cette lente révélation des vérités cachées. Les cicatrices laissées par l'orgueil deviennent des marques de sagesse si nous choisissons de les comprendre. Chaque moment de solitude, chaque échec, chaque larme versée peut devenir un joyau, une perle de connaissances que le temps a polie. C'est un processus douloureux, certes, mais nécessaire. La rédemption n'est pas une route facile, mais c'est une route qui mérite d'être empruntée. Et alors, que faire face à cette vérité? Comment embrasser cette douleur pour en faire une force? Il faut d'abord accepter que le temps ne nous attend pas. Il faut plonger dans les profondeurs de notre propre obscurité, reconnaître nos erreurs et apprendre à les chérir, car elles sont ce qui nous rend humains. La honte peut être une compagne amère, mais elle peut aussi nous pousser vers l'avant, vers une compréhension plus profonde de nous-mêmes et des autres. Le temps, avec sa main ferme et sa sagesse infinie, nous enseigne que l'orgueil est une route à sens unique. Une fois empruntée, elle nous conduit inéluctablement vers un précipice. Mais pour ceux qui choisissent d'apprendre, de grandir et de se libérer des chaînes de leur passé, le chemin de la rédemption s'ouvre, éclairé par les leçons du temps. Alors, mesdames et messieurs, que choisirez-vous? Restez figés dans les ombres de votre orgueil ou embrassez la lumière des vérités que le temps vous offre? Ah, le tumulte du monde. C'est une symphonie de désespoir, une danse tragique orchestrée par ceux qui se laissent emporter par les flots de leur propre orgueil. Ils se tiennent là, sur la scène de leur propre destruction, les yeux aveuglés par des illusions de grandeur. Mais, derrière le masque de la fierté, il y a un vide, un gouffre qui appelle à la réflexion. Ils ont laissé leur fierté obscurcir leur vision, et maintenant, ils se retrouvent dépossédés du joyau qu'ils tenaient autrefois. Regardez-les, ces géants du pouvoir, ces titans de la vanité. Ils croient que leur statut, leur richesse, leur influence les rendent invincibles. Pourtant, chaque sourire qu'ils échangent cache une vérité amère, la peur. La peur de perdre, la peur de la solitude, la peur de voir leurs illusions se dissiper. Ils hantent les salles de pouvoir, entourés d'ombres qui ne sont que des miroirs réfléchissant leur propre insignifiance. La solitude leur compagne, une solitude qu'ils ont choisie,
mais qui leur est imposée par la méfiance des autres. Dans cette danse macabre, ils se retrouvent seuls avec leur orgueil, isolés dans une bulle de vanité. Mais que se passe-t-il lorsque ces titans tombent? Lorsque le masque se fissure et que la vérité éclate? Alors, ils se retrouvent confrontés à un choix crucial. Rester figés dans leur arrogance ou écouter le murmure du changement qui s'élève de profondeur de leur âme. L'orgueil, cet ennemi sournois, les pousse à ignorer les vérités simples de la vie, celles qui pourraient leur apporter la sagesse tant recherchée. Ils oublient que le véritable pouvoir réside dans l'humilité, dans la capacité à apprendre des erreurs et à grandir. Il est temps de briser ce cycle implacable, de lever le voile de l'illusion et de regarder la réalité en face. L'orgueil est un poison, un venin qui s'infiltre lentement dans les veines de ceux qui choisissent de l'embrasser. Mais il y a une beauté à découvrir dans cette douleur, une lumière qui scintille au milieu des ténèbres. Chaque pas en arrière, chaque échec, chaque moment de désespoir peut devenir une leçon, un joyau caché dans les décombres de l'arrogance. Et que dire des vérités souvent ignorées? Ces vérités qui, comme des éclats de verre, peuvent couper et guérir à la fois. Elles se présentent à nous, prêtes à être découvertes, mais nous devons d'abord avoir le courage de les regarder. La modestie, mes chers, la modestie est le chemin vers la sagesse. Elle nous rappelle que nous sommes tous humains, faillibles et imparfaits. Nous devons apprendre à écouter, à comprendre et à évoluer, car c'est là que réside la véritable force. Alors, levons nos voix, non pas pour nous lamenter, mais pour nous rassembler. Faisons de ce monologue un cri de ralliement, un appel à l'introspection collective. Ne laissons pas l'orgueil obscurcir notre vision. Regardons au-delà des façades, au-delà des illusions, et révélons les joyaux qui se cachent dans nos cœurs. Car il est temps de changer, de briser les chaînes de l'arrogance et de se réapproprier notre humanité. Nous avons-tu de chemin à faire? Face au miroir de notre existence, sommes-nous prêts à affronter la vérité? Sommes-nous prêts à embrasser la douleur et à la transformer en force? Le temps nous attend, patient et silencieux, prêt à nous révéler les leçons que nous avons négligées. Alors, que choisirez-vous? Rester prisonnier de l'orgueil ou ouvrir les yeux sur la beauté des vérités qui, bien que douloureuses, peuvent nous mener vers la rédemption? Embrassons ce défi, car dans la noirceur, il y a toujours une lueur d'espoir. Et cette lueur pourrait bien être le joyau que nous cherchons tous. Partagez ce monologue si vous croyez que la véritable force émerge des ténèbres et que chaque échec peut devenir une leçon précieuse. Laissez un commentaire sur un moment où vous avez affronté votre propre orgueil et en êtes sorti plus fort. Et abonnez-vous pour plus de réflexions provocantes qui vous pousseront à regarder au-delà des illusions. N'oubliez pas, dans le chaos, il y a toujours une lueur d'espoir. Et c'est cette lumière qui façonne notre destin.